TMTV. Тәулікінің қайырлы сағатында мен, Ландыш Неғмаджанова, сіздің телеэкраннар қоршында сәлемлейм. Музыкал қаймақ хит-парадының бүгінгі шығарылышы бік аппетитлі болашақ. Нек дегенде, берді қатнашушы жүзішілер бізге өзлерінің нендей ризық яратуы, қайсы ел кухнясын өз итулері қақында сөйлее шәкілер. Алда 15 басқыш, хам 15 артист күтіп тұра. Кеттік? Хит-парадымызны премьер клип білен башлап жіберек. Бізді премьер болса да видеоны енді көплерігіздің көргені де болғандыр. Йоқ екен, қазір көрірсіз. Әлігі клип құжалары Азалия қам Урал Рашитовлар ризықны кейфке қарап сайлый. Шиетел көкінесімі бізні кемі барысына да иқтирам білен қарайлар. Әмі негіне болмасын, гастролда еріп қайтқаннан сын біргіне экзотик тәмтім да еризіғі білен тенгілші алмай дейп фикер білдірділер алар. Сингина,
14-ші басқышқа тұқталып шыраттағы жүршіға күшек. Береді бізні Илгерей қоршала. Әлігі жүрші да өзі біздің милли кухняны бір ненде ел ризықларына да алыштырмай ашақмын дейді. Бәліш, қызған тауық, оның ең яратқан ризықлары. Әлігі тауық шашлық бұларақ та берілсе, Илгерейні үстел янынан олып кетіп болмай ашақ. «Мен сені ятларға қолдырмам» деп жарлауы шашлыққа бағышланған деп ойлай көрмәгіз. Кімге бағышланғанын қазір тыңлап білерміз. Юлларым шитлерді үртседі, сені мені ятлардан күнілемі. Күнілемі күнілің сүрілі. Юрме мені мартта, тізден мен үйленем. Үзіліген күнде де. Ятларға қолдырмам, үзіліп болмаса юлары. Матурым? Әу? Тегі қыз кім еді ол? Бір шылма жаным, мен сені бір кімге алмаштырмам. Сені мені ятлардан күнлеме, күнлеуден тулған зар. Зар түгіл сені мені үшін біт бергіне ятыларға берерлік яр түгіл үмітін үзілген күнде де анатыма дүнияда мені бар. Ятларға қолдырмам, үзіліп қолмаса юларым. Юларым шитлерде Yürütsede bir itip gözümde minnerini yolumunu yaktırtır nurum sin. Sin minin işini gül birden bir ümitin üzülgen künde de dünyada mine varım, mine seni yatlarga kaldırmam, üzülüp kalmasa yollarım, ümitin üzülgen günde de anlatma dünyada. Ятларға қалдырмам, үзіліп қалмаса юларым. Мен сені ятларға қалдырмам, үзіліп қалмаса юларым, үзіліп қалмаса ятларға қалдырмам.
Хамдина апа Тимиргалиева суғыштан сынға шырда туғанға ризық мәселесінде бик таламлап тұрмай. Әмі қой вақыт кафе, ресторанарға кіріп, бүгадәти болмаған темтымнар білән сыйланып шыға екен. Ауыл сүті қоймағы ярып пішірген бәрәңге хам ит аның түп ризықлары есімлігінде. Әжірші өзі бұ атнада популярлар арасында 13-ші басқышқа орнашқан. Рамир Аймадиновта куп кенәжершілар кебік татар милли ашларына ғашып. Үш пішмақ ғүбәдегі айыру үші мәхәбәті зұрдан. Тек әліге мәхәбәт 50-50 дәжелісінде деп әйтерге бұла. Шынки егітіміз шәрік құқынясында да үстінлік бірі. Пылау, биш бармақ, пәқлава болса егіт әріп кетерге мүмкін. Әлігі құқыня әлігі сел Аймадиновның ижатында да сезілі. Шынки келесін деп аталған жырны ишіткәннәр менің білән келішір. Махабатымны таптым, ярты дөньяны гиздем. Аякларымны сизмим мин, яратканымны таптым. Кайда басканымны сизмим, үз бәхетимне таптым. Кил, кил минем жаным, кил, кил бәгыргәем. Кил, кил минем жаным, кил, кил бәгыргәем. Кил, кил минем жаным. Кил-кил бәғіргәйім, кил-кил менің жаным, кил-кил бәғіргәйім. Бұла! Өмір бұйы әзләдім, Ғұмыр бұйы әзләдім, әзләдім, әзләп таптым. Күзләрімә бір қарауда, қабыздың сүйі қисен. Күзләріңе қарадымда, дәртләтің сүйі қисен. Кил, кил, менің жаным, кил, кил, бәғіргәйім. Кил, кил, менің жаным, кил, кил, бәғіргәйім. Кил, кил, менің жаным, кил, кил, бәғіргәйім. Кил, Татар халық ашларын яратушылар шақты, әміне айырым ризықларға тұқтала башласаң, мұнда есе хәр кімнің өз қарашы. Шешкеге келгенде ол мантый, қысты бұйхан бәліш ярата. Япон-итальян кухнясында өз ите, тик алары көбірек бір түрлілікні бұлдырмаушылар роліндегіне. Тәмлі ризықтан ауыз итсәң, дүния матурланып кетеді шешке. Дірістір, жырында да шулай дебіт.
дөнья Янда дуслар, туғаннар Күкте қияш, жерде шешек Матур бит, матур дүниялар Айрат Сафин башкалардан айырмалы буларак традицион болмаган ризык яратуы белән үзенчәлекле. Мәсәлән, ул суши, пицца ярата. Тимотиның Black Star бургерында еш кына аның бургерлар белән сыйланып утыруын күрергә мөмкин. Гастрольдә дә шундыйрак ризыклар белән туклана Айрат. Зыянлы дип тә тормый, иң мөһиме үзеңне формада тоту ди ул. Формада тотарга вакыт булмаса, спортзалга бара алмый калса, аптырап тормый. Клиптагы кебек бии-бии җырлый. Қайынлар ай қайяқ екен, сүйбілен тулы шақ екен. Қайынлардан яқты мұлытама. Бұл бит бәқітіне, үзілі бәқітіңді. Юқ-юқлама егі, ютылама. Әдәттә кешедән нәрсә яратасың дип сорасаң, 30% кеше мин сайланып тормыйм. Бөтен нәрсәне дә ашыйм дип җавап кайтара. Шуңа бераз гына пауза ясасаң, түзмичә яраткан ризыкларын санап китәләр. Ә менә чираттагы җеше чын мәгънәсендә бөтен ризыкны да ярата. Шулар арасында беренче урында яңа пешкән парлары чыгып торучы ипи тора. Ипи ашап ничек фигура сакларга дип сорасагыз, җавабын мин белмим. Әнә җырчының үзеннән сорагыз. Yalğan kebek bütün süzen yok
Музыкар қоймак хит парадының иң орта позициясын Булат Нигматуллинға тапшырабыз. Әлігі жерші шын гурман икен. Ол күмірді қызған ризықларыны ярата. Стейк, қыздырған скумбри, янына куп итіп яшілше күмірді пішкен болгар бұрышы. Мен бұ ризықларының йортысын ғана санадым сіздің инде ауызларыңыздан сулар келгендір. Жиденші номер «Куплер әйтмішлі бәхітлі сан». Бу атнада Рамазановларда. Ризықларға тоқталсақ, Ризат икінші ашлар ярата. Айрыша бәрәңгі бұламағы білән ит болса, аңа бір не керек не. Шулай оқ, дингіз ризықларына да өз ите. Әзінера ішін ең шәп ризық ол тұқмашлы аш. Шей ішерге балан бәліші қойсалар, бу аның ең яратқан ризығы болашақ. Әлігі ғайләнің жыры да кімдір ішін яратқан жыр болып тұрадыр. Шулай болса, қошылып жырлағыз. Күпиердің шай артық Шешкеден шешкеге Мәхәбәт таратып Шешкеден шешкеге Мәхәбәт таратып Яратам димәсін Жаныма кірмәсін Вақытлығына яр болсан Яныма келмәсін Яратам димәсін Жаныма кірмәсін Уақытлығына яр болсан Яныма келмәсін Күпме жансызлана Минутлық хислерден Ашы яшлер тама Ғайыпсіз көзлерден Ашы яшлер тама Ғайыпсіз көзлерден Яратам демесін Жаныма кірмесін Уақытлығына яр болсан Яныма келмесін Яратам демесін Жаныма кірмесін Уақытлығына яр болсан Яныма келмесін Рамир Галимжанов ризық мәселесінде әлләне сайланып тұрушылардан түгір. Татар халық ашларынан бәліш білен үшпішмаққан мұқ кеббен. Сәлянка ашын яратып ашы, ләкін мәне балан бәлішін яратмай екен. Шуңа көрі мұқтарым жәмәғәт концертлар вақытында әлігі жіршіні тем-тым білен сыйларға тілесегіз, бір үк балан бәлішін ғына пішіре көрмәгіз. Қалғанларын ол рәхәтленіп қабыл етешек, хатта жырлап та берір. Нәк мәне қазіргі кібік.
Австрали, эм янарыма Бер сүйләшігәлі туйған шығы Сүйләні сүйлә қәлләріңіні Тұңлым әлі күңіл болған шығы Куларыңы куларым алым Тұйым әлі сүйнің жылыңы Башқайымы инәріңе көйі Әні анарыма Бір бұшатым әлі күңеліні Сен янында болған шақта мина Шуңды рәғат, шуңды күңелі Куларымны куларым алым Тұйым әлі сенің жылыңы Башқайымы инәріңе көйі Бишенші позицияға тұқталабыз. Береді жырлаяшақ жүрші, я жүрші Миндияр Шаймарданов. Кімдір яратқан ризық итіп тулайым кухняны аты, әлігі егіт үшін ин-иннәр есімдігінде не бары үш ризық тұра. Манты, қызған тауық, хам үш пішмақ. Әқалған ризықлар Миндияр үшін нейтрал ризықлар болып санала. Шуңа көре исі кетмеген қияфет біләнгіне бүгін ризотты, шоколад пудингі, лобстер, трюфель ашадым деп сөйленіп тұрғанын көрсеңіз, сіздің де есігіз кетмесін. Әйтен бит, оның үшін қызған тауықтан да шәбі йоқ. Дүртінші позиция. Береді ұрын алушы Айгіл Рахимовның ойырым ғына әйтірлік яратқан ризықлары юқ. Шул есептен яратмағаннары да юқ. Жерші қыз нәрсе бар шуны ашы. Хиш талымлап тұрмай. Көресің, Айгіл бәлеке болғанда аның әнесіне де бек жеңгір болғандыр. Шынки көпшілік балада бола тұрған мұны ашамайым, бүтәнні берегіз деп тұра тұрған сифат Рахимовыда юқ. Әлбәтті жырлағанда халыққа бересі энергияны қайдан да болса алырға керек бит. Мақта, не тілеп, тұғалар қаласын.
Музыкаль қоймақ хит-парадының бірінші ішілігін Алина Даутова ашып жібере. Алина көбірек итілі бәрәңгілі ризықларыны бірінші орынға қоя. Нендегіне кухня ризығы білән сыйланмасын, бірсін де өзі біздің бәліш үшпішма ғыбәдейлер янына қойып болмайды. Үшінші басқыш құжасы. Әлігі татар ғурманы популярлар есімлігінде мен тапқыр ғафу өтінем деген жер білән орын алыр. Вақытны сөзмек, сөзіне аңа берік. Өмір бойы үзіләсем де, сенде ярыны тапымадым. Юларымда керте болды, сеңа берген андыларым. Сүйудірләп янған жанда, яңа хислер дейсінді, башқа яра. Эльмира Сулейманова үзін швед стәлінен ризық жиып еруші рус турист деп атын. Шынки ератқан ризықлары есімлігіне хәрбір кухнядан бірер ризықны алып шыққан. Цезар салаты, манты, суши, тағын әлләнілер, әлләнілер. Қысқасы, есімлігінің тулы версиясын Эльмираның үзіннен сарарсыз. Әбізінің іш аңа екінші орынны беріп, үзін жырлатып алып. Абсолют лидер статусында бүгін ирке. Жерші ит ризықларын бигрек татана итіннен әзірленген ризықларыны ярата. Әшашлық болса, ол сарық итіннен гене боларға тиеш. Жершінің тұрмыш иптәші Артур да қазан асып міне деген ризықлар пішіре. Ирке тағын бірнеше килограмм істеләшегін білсе де, бірнешік те баш тарта алмай. Ә ауылға қайтқаш әнисінің тұқма жайып пішірген ашын, ғымымен әнисі пішірген ризықларын жерші ин тәмрілері деп саны. Тігісі ярамай мұнысын тазарта деп тұрсаң, яратқан ризықларыңда яратмағанларға әуірлергенін кейін деп фикірләрі білән бүлішті ирке.
15 жерші өз позицияларына орнашты. Яратқан ризықлары турында да сұрашып алдық. Менің миссиям өтелді. Сау болашырға вақыт. Сіз музыкалық қоймақ хит-парадын қарадығыз. Сіздің білен мен Ландыш Нигматжанова болдым. Пока-пока. We'll be right back.